Assalamu alaikum. 15 tarík, 3 mac, 2026, Amerikaye Iran, Dubai, Qatar, Kuwait, iín ókkolóre mane ki ókkol, gáñthi ókkol goijjíl, hé decór mane raza ókkole ki dil, taráre permission ókkol dil ki gáñthi ókkol goríbolla buliyóre, taráre cókticali ókkol goijjíl. Kintu ehón Irane zettót mazé marer hítarare ehón honó modot ó gorí nofarer, honó hítarare basai loiyó nofarer, kintu aró Iran kiyót fori giyói, eçé aró cómocca ókkolót fori giyói buli yián. Kintu Irane mizail ókkol, drone hamla ókkol goríyóre héndilla Amerikar gáñthi ókkol asé dé endilla dec ínor mazé ki gorí der, zalai der buli hoiyé. Kintu Amerikaye honó babute taráre modot ókkol gorí nofarer, ar Amerikare honó babute tará kiyó gorí nofarer, modot ókkol gorí nofarer Iranore maribólla buli hoiyóre. Kintu endilla gorédde óile mari, dinogún dine mari kiyóre ki gorí der, drone mizail ókkol mari zolai di féler. إلى الدول التي اعترفت بالدولة. Iranor loiyóre ehón lorai solodde héçe Amerikar oinno oinno gáñthi ókkol asé dé oinno decór mazé, híinore ehón hítara safety lla ar hítarar mane honó mane ekkán faida gorí nofarer buli hoiyé Washingtonottú, ar hítarar honó ekkán faida gorí nofarer buli hoiyé. Arab Newsottú hoiyé hénnan. Hussein e bice hoiyé, kintu Amerikar gáñthi ziín niki asé oinno decór mazé híinor honó safety security nai buli hoiyé afadote, kintu tará niki Amerikar senabanni asé, taráre ende safety hísabe zaga diya giyé buli hoiyé temporarily. Kintu ehón hítarar mane honó mane safety dahá nozar buli yián hoiyé. Al Jazeerar report mutabek, e Chancellor sakkatkáre mane ki Mister Shukriye hoiyé dé guruttopurno fot buli hoiyé. Ehín Barack Obamar amolot táite mane giya goijjíl dé héndin. Kintu Siriya sorkare Raciyar ostro ókkol ki goittó, bebohár goittó, hé somot mazé Obamaye red ostro mane giya gorí dil buli hoiyé. Arekkán udahoron diyóre hoódde ehón Arob dec ziín niki asé, Amerikar gáñthi asé dé, híine honó fokke mane ki Amerikar modot nofar buli hoiyé, Washingtonor modot honó babe nofar, di nofarer buli. Aró hoiyé dé 2019 September macor mazé Saudi Arobore mane ki Irane hamla goijjíl dé, mizail ókkol héçe yó ki gorí nofare, basai nofare buli, yiáno ki gorí aiccé, ullek gorí gorí aiccé. Yar foror bosór Yamanor mazé yó mane ki héndilla hamla ókkol, lorai ókkol soillíl, hé bosór ó mane ki Amerikaye basai nofare buli hoiyé Yaman. Aró hoiyé dé Hamas loiyóre, héndilla Israel loiyóre mazé alosona óil dé, héçe hamla goijjíl dé Katarore, héçe yó ki gorí nofare, basai nofare buli yiáno ki goijjé, ullek goijjé. Aró hoiyé dé GCC mane sówan dece mane giya goijjé dé héçe Amerikar nirafotta giya force ókkol asé dé héçe mane honó dóronor Irane hamla goijjé dé héçe ki gorí nofare, basai nofare buli yiáno ki goijjé hoiyé. Tará sówan dece miliyóre hoódde Katar, Saudi Arob, Dubai, Yaman, in Siriya, ine hoódde Amerikaye honó kiyóre ki gorí nofare, sahajjo modot gorí nofare, ar Iran loiyóre nofare buliyóre hoiyé. Hotát gorí zaiyóre Iranor uore hamla gore, foroborti Irane zodi mare dé óile Iran loiyóre mari nofare, ar Irane héndilla Amerikar gáñthi asé dé héndilla zagat maille mottor, ar hítare ki gorí nofare, nirafotta safety di nofare buli yiáno ki gorí aiccé, Saudi Arobottu hoiyé. القانون الدولي والإنساني في فصل جديد.